Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen. Xas akka nbeddel-as lweqt, akka tettwalim, nxeddem-d di Remḍan akini en fonction n wayen, la disponibilité-nneɣ. Melmi ara iɛeddi Remḍan, ad d-nuɣal akken nwulef ɣef 9 d asawen. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi yiwet tḥawact kan akka d tamecṭuḥt, d taxfifant, ɣef isallen n wass-akini, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad asen-id-teslem. D lweqt ad vérifiɣ le son ma yetteffɣen neɣ xaṭi ɣer ɣur-wen. Qqimet-d yid-neɣ. Fant. C'est ok, ihi, yeffɣen ṣṣut normal ar ɣur-wen, normalement, même l'image, normalement, la connexion d lɛali-tt, bac kan ad d-nini ass-akini, wa iṣub, wa yuli, wa iṣub, wa yuli, ladɣa di la FAF, la FAF anda Craf Ddin Ɛmara nommé-t, donc, bac ad d-yekki la communication, la commission des finances n la CAF. I lweqt ideg démissionné, aṭas n wid n yexṣimen-is yettrajun ad iruḥ. Yeffeɣ-d wulɣu-yakini di la FAF, i d-yennan belli Craf Ddin Ɛmara ad yettiki i yiwet la commission n la CAF, lweqt ideg ulac ula d yiwen uzdayri i ddwa lɛaḍim di les commissions n la CAF, deg wasmi i iqeddem iman-is Ɛmer Bahlul bac ad d-yekki, umbeɛd ur yessaweḍ ara ad iɛeddi s lbuṭ, deg imir ḥebsent tlufa. Donc, Craf Ddin Ɛmara yeffeɣ-d ass-akini yiwen wulɣu i d-yeqqaren belli ad yekki di la commission n la CAF. Amek ara yekki ma yella yeṭṭaxer di la FAF? Takini d wakini i d inna akken qqaren s taɛrabt. Donc, lweqt i démissionné, donc, est-ce que ma ikemmel yedémissionné, yeṭṭaxer i la FAF, est-ce que ad yeqqim i la CAF, neɣ imi ad yekki la commission n la CAF, donc ur yezmir ara ad yeṭṭaxer, ilaq ad yeqqim di la FAF, u la démission-ines ad tt-agwin. Donc, d wakini yella deg-s d ayen ur d-nefhim ara. Rnu-yas, nwala yiwen uneɣmas yewwi-d belli la nomination akini n Craf Ddin Ɛmara di la commission des finances, mačči ass-akini i d-tella, neɣ iḍelli, tella-d di novembre iɛeddan, di novembre iɛeddan, u la FAF tewwi-d awal fell-as, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan. Voilà, donc, attan d yiwet lxaluṭa, ur tt-nefhim ara, ur nefhim ara amek la FAF tura, amek ara teddu, est-ce que ad ittixer Craf Ddin Ɛmara neɣ xaṭi, ma ad ittixer ilaq ad d-ilint des élections, ilaq ad ixdem le bilan, et cetera, et cetera. Donc, voilà d acu i d-yettilin. I lweqt ideg Ɛmer Bahlul, membre donc du bureau exécutif, du bureau fédéral, qqareɣ-as exécutif, bureau fédéral, yettaxer, yeddémissionné, netta, bac ad yeqqim di le poste-ines, donc, d aselway n la ligue régionale n Ɛennaba, ad yuɣal ar dinna, balak d ayen ara t-yeǧǧen ad iqeddem iman-is, ma yella yettaxer Ɛmara, ad iqeddem iman-is, ad yuɣal d aselway n la CAF. Donc, d wakini i d amezwaru ad t-id-nawi d ayen yeɛnan directement d akini yeɛnan le football national, parce que ḥwaǧ akka akkit seɛɛunt mbeɛd les conséquences-nsent ɣef trebbuyaɛ. Voilà, c'est la gestion de la FAF, amek i tetteddu. Ad nernu kan ulɣu ɣer wayeḍ di la FAF ussan-akini. Yeffeɣ-d wulɣu iḍelli diɣenni belli la FAF tessolliciti, akka d-tettwalim dakini, donc le communiqué akini, akka t-id-tettwalim dakini, Charaffedine Amara nommé à la commission des finances de la CAF jusqu'en 2024. Wakini hedreɣ-awen-id fell-as. Ad uɣaleɣ ɣer le communiqué-yakini n la FAF i d-yennan belli teḍleb neɣ teccetka ɣer la commission d'arbitrage n la FIFA bac ad texḍer ayen i d-yeḍran di temlilit-nni n match de barrage gar Lezzayer akked Lkamerun ass n 29 meɣres 2022. D acu i d-uran di la FAF? Nnan-ak l'argumentaire et des considérations techniques liées à l'arbitrage qui nécessitent un examen de la part d'une structure spécialisée. Donc, lmeɛna-s, ilaq une commission d'arbitrage nutni ara iwalin d acu i tqeddem Lezzayer, la FAF, d acu i teccetka, mačči d la commission-nni nniḍen i fi heddren i wass n 21 yebrir akini. Donc, ur neẓri ara d acu, est-ce que d lmeɛna-s akka ad nettawi communiqué ar wayeḍ, lweqt ideg llan wid i d-yettarun di Facebook, garanti xlaṣ, d Lezzayer ara iɛeddin, mačči d Lkamerun, Lkamerun ad tt-iliminin, et cetera, et cetera. Est-ce que yella waya, neɣ ad d-yili waya, neɣ ur d-yettili ara? Llan wid yettabaɛen mliḥ football, d wudmawen n waddal n ddabex uḍar, i d-yeqqaren belli les carottes sont cuites. Lmeɛna-s ur tettruḥ ara Lezzayer ɣer Lqaṭar, malheureusement, malheureusement. Voilà, xas tarbaɛt tban-d d lɛali, turar 3 snin, texdem Belmadi akked terbaɛt-is, xedmen leqdic lɛali, meɛna imi tewweḍ ɣer wanda i yella ad d-tbeggen iman-is, ad tɛeddi, ad terbeḥ avec les scores-nni imeqqranen, tewweḍ ar dinna, zdat Lkamerun, di la CAN, sin les événements, akken teẓram, texṣer, malheureusement, ur tɛedda ara. Donc, d wikini i d iɣeblan akkit i d-ittilin ass-akini deg wayen i d-yeffɣen. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK, d acu i d-nḥawec i wass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Akka tettwalim, xedmeɣ-d un fond spécial, acuɣef? Axaṭer bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini ɣef les supporters di les réseaux sociaux, bḍan les supporters n la JSK. Malheureusement, bḍan, llan wid yettabaɛen la JSK, ḥemmlen la JSK, donc wid akken ur sen-id-tuqiɛ ara anwi yellan d imḍebber, ama d wid iɛeddan, neɣ d wid i d-yewwḍen, neɣ d wid i d-iteddun, wiyiḍ ddan d la direction akini n tura, n Yazid Yarican, wiyiḍ mazal-iten ṭṭfen di la direction iɛeddan ɣef uqerruy-is Crif Mellal. Donc, les supporters bḍan akkagi d iḥricen am ibawen ɣef lluḥ, lweqt ideg tuḥwaǧ la JSK, les supporters ad ilin dduklen, akka d-tettwalim dihina ɣer deffir, asmi dduklen, asmi i d-teqqel terwiḥt bac ad terbeḥ la JSK, trebbeḥ, yuɣal-d le public. Tura diɣenni yuɣal-d rrbeḥ di les rangs n la JSK, twalim i temlilit ar tayeḍ trebbeḥ, attan deg umkan wis sin n tilɣuɣa. Est-ce que ad d-yuɣal le public? Xas aṭas n leḥwayeǧ i d-yeḍran, yeḍra-d le Covid, yeḍra-d lxilaf, yeḍra-d les conditions, d Remḍan diɣenni, les déplacements uɛren, et cetera, et cetera. Est-ce que ad uɣalen? Llan wid yeɣɣaren bac ad d-uɣalen s lketra, axaṭer ad tesɛu l'occasion JSK, imahat ad tawi championnat, pourquoi pas, iḍelli yenna-yaɣ-t-id Ɛli, yefka-d une analyse, yenna-d yezmer lḥal ad tawi championnat. Mazal, mazal, mazal tesɛa les matchs, neuf rencontres, donc tezmer la JSK ad taẓ s waṭas, CRB ad d-tuɣal ar deffir. Donc, meɛna tura l'essentiel d amkan akkenni wis sin, ilaq ad ṭṭfen deg-s pour la Ligue des Champions. Yenna-yas, il vaut mieux un tien que deux tu l'auras. Axir ad teṭṭfeḍ yiwen, uya ṣber kan ad k-nefk sin. Donc, voilà, bḍan, llan wid yeɣɣaren, nnan-ak ilaq les supporters ad d-uɣalen s lketra bac ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. Ma d wiyiḍ, qqaren, nekni ur neqbil ara la JSK akken tt-nettwali, ur ɣ-teɛǧib ara, voilà. Hata amek i bḍan. Tura, l'essentiel, les supporters ilaq ad fehmen iman-nsen, ur ilaq ara ad ssiwḍen ad d-yili lxilaf n diri, tfehmem-iyi-d d acu-t, lxilaf n diri, akken d-yeḍra dihna di l'USMA, ur ilaq ara les supporters d atmaten merra, ilaq d ilemẓiyen merra, d imɣaren, akken yebɣu yili lḥal, ilaq kul yiwen ad ibedd ar terbaɛt la JSK, umbeɛd dinna kul yiwen akken telḥa nneyya-s, yebɣa yiwen ad iruḥ ar lestad ad iruḥ, ur yebɣa ara ur yettruḥ ara. D acu kan, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ kan kra n wawal ɣef lestad, rziɣ ar dihna asmi i uɣalen, xedmeɣ-d même un live syenna, un petit live akkagi. Malheureusement, llan kra n lqum, xas ad iruḥ, xas iḥemmel JSK, ur neẓri ara est-ce que akken i tturebban, est-ce que ur ẓran ara d acu n wawal i d-itteffɣen deg yimi-nsen, imi ara d-qqaren yir lehdur, yir lehdur, aṭeyyaḥ, nneɛlat, ayennat, winna diri-t, xas winna iḥemmel JSK, winna ur tuḥwaǧ ara JSK, win ara yesneɛɛilen akkenni. Donc, voilà, tebḍa, malheureusement, bḍan les supporters, ncallah, quand même, ncallah, nekkni nettmenni ad frun, u ad uɣalen ad qqimen d atmaten. Umbeɛd, timsal akkenni gar iɛeggalen, les actionnaires, d wid yebɣan ad ɛiwnen la JSK, d wid yellan, d wid iruḥen, d wid ara d-yerzun, ad d-afen ttawil amek ara frun ula d nutni, bac akken kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, ur ilaq ara diɣenni kul yiwen win iwɛan wayeḍ, ma yeɣli ad s-ikemmel, ur ilaq ara. Ilaq ad heddren, ilaq ur ẓriɣ ara, imahat, pourquoi pas, un comité de sages neɣ ayennat, bac akken ad yessemlil atmaten, ad hedren ciṭuḥ ciṭuḥ, imahat ad d-afen tifrat ar zdat, tifrat n iɣeblan, ama la JSK, ama les supporters, ama d wiyaḍ nniḍen. Donc voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-awiɣ kan akka awal s lɛejlan, balak, ɣef temlilit akkenni i d-itteddun, timlilit n Cclef, ad tili tuɛer. Walaɣ kan, ruḥeɣ ɣer la page n Facebook officielle, akken d-qqaren, akka d-tettwalim akka d akkenni, tettwalim-d anda l'Olympique de Chlef, donc, awi-d kan ad d-qeɛdeɣ akka bac ad d-ɣrem d acu i d-ketben d akkenni, الصفحة الرسمية لفريق أولمبي شلف. Donc, nnan-d nutni, l'objectif-nsen, الهدف هو المواصلة في سلسلة الهزيمة والعودة بنتيجة إيجابية، بالتوفيق إن شاء الله. Akka i d-ketben ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK, شبيبة القبائل, wa Olympique Chlef, ara d-yilin ass n ssebt 23 yebrir 2022, normalement akka ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Diɣenni di les commentaires, xeyyreɣ-awen-id quand même quelques commentaires, ma tebɣam ad ten-id-twalim, anda ɛewwlen les supporters bac imahat bɣan neɣ nwan Cclef ad terbeḥ dakini. A wen-id-sekreɣ kan quelques commentaires. Yenna-yas wakini, yenna-yas nekkini la rencontre-akini d tagi i walaɣ, yella deg-s l'espoir, neɣ dayen ad iruḥ l'espoir. أنا هذه المباراة الوحيدة اللي نشوفها تاع أمل أو ضياع الفرصة للعب كأس العرب أو كأس الكونفدرالية. Donc nutni ttnadin au moins ad classin bien bac ad d-ikkin di la Coupe arabe. Twalam dihna wihin i d-yuran diɣenni: في حالة الفوز ضد الشبيبة سنقطع نصف الطريق نحو لعب كأس العرب. Donc voilà d acu i d-nnan, lmeɛna-s Cclef ma terbeḥ dakini, akid tt-nwana, tura akken sini Crif Qeddam, wi ḥesben weḥd-s meɣrud, yufa aṭas i t-yezwaren. Donc nutni nnan-ak c'est la moitié du parcours, neɣ nnefs n ubrid, bac ad qualifyin, ad uraren di la Coupe arabe i d-iteddun. Donc nutni bɣan au moins ad ten-id-tṣiḥ la Coupe arabe, ma ssawḍen ad d-uqmen, ma ssawḍen ɣur-s. Dɣa ɣef la Coupe arabe, akken teẓram, tehder-d fell-as la FAF, imi tennejmaɛ ass n 17 akini, donc iḍelli, la FAF, le bureau exécutif, yenna-d normalement amezwaru d wis sin ad uraren la Ligue des Champions, wis tlata d wis rebɛa ad uraren la Coupe de la CAF, wis xemsa d wis setta ad uraren la Coupe arabe. Voilà. Donc d takini i d aɣbel-nsen. Ma d la JSK, aɣbel-ines ilmezwir d la Ligue des Champions, donc d amkan wis sin, umbeɛd et plus si affinité, akken qqaren s trumit. Donc ilaq diɣenni ad ssiwḍen ad uraren, ad awin imahat, pourquoi pas, le titre de champion. Voilà, ad uɣaleɣ kan akka s lɛejlan ɣef wayen i d-yeffɣen di la FAF iḍelli. Qqaren belli tamezwarut, le mercato estival ad d-yili i 20 juin, ma d 14 ɣuct, août. Début championnat ad d-yili ass n 19 ɣuct 2022, championnat i d-iteddun, bien sûr. Anda i d-nnan belli tirebbuyaɛ n la Ligue 1, surtout, ilaq ad d-créen une section de football féminin, uqbel, deg useggas-nni i d-iteddun, ad d-créen les catégories nniḍen. Donc la catégorie senior ad d-créen. Nnan diɣenni, normalement, la fin, taggara n championnat-yakini ad d-yili di 10 juin-akini zdat-neɣ. Voilà, la Ligue 1 ad tleḥḥu s 16 trebbuyaɛ, lmeɛna-s rebɛa ara iṣubben, voilà, ad ṣubbent ur d-ttuɣalent ara. Donc ad uɣalent kan snat. Voilà, d waki kan i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-akini n la Ligue des Champions. Ad fakeɣ s kra n yisallen sya u sya. Ass-akini yella-d usmekti n unaẓur Mhenni di Buzgan, di tɣiwant n Buzgan, tlemmast n temdint n Buzgan, anda i s-rran tajmilt. Aṭas n lɣaci i d-yerzan, yella-d akkenni en direct, nwala-t, nwala-d en direct, aṭas n lɣaci i d-yerzan bac ad ḥeḍren tajmilt akkenni i unaẓur Mhenni, anda i s-xedmen di yiwen n lbâtiment dinna, i tlemmast n temdint n Buzgan, xedmen-as akka le portrait akkenni mural i sṭɛen dinna bac ad t-id-smektin, d yiwen wudem n ccna akked diɣenni n la comédie, Ferḥat, dɣa surfet-iyi, Mhenni Ɛemrun, surfet-iyi, Mhenni Ɛemrun. Donc akka tettwalim, xedmen-as le portrait-akini di yiwen n bâtiment, dinna deg tlemmast n Buzgan. Aṭas n lɣaci i d-yerzan bac ad walin, ad ḥeḍren tajmilt-akini i Mhenni, bien sûr, Mhenni, anda mmi-s ixdem-as yiwet la chaîne web, akka i d-tettwalim akka dakini, anda aṭas inaẓuren i iɛawden cnan tuɣac-ines, gar-asen Takfarinas, yiwet taɣect, tina Ajeǧǧiga, Ajeǧǧiga, xedmen-tt di la chaîne akini, u yexdem-itt diɣen i Takfarinas i la chaîne-ines, i la chaîne-ines walan-tt 309 414 yemdanen i tt-iwalan. Donc, 309 414 vues i iwalan tinna n Takfarinas. Di la chaîne n Mhenni Ɛemrun officiel, walan-tt 73 000. C'est la sakini i walan akk mliḥ di tuɣac iɛawden cnan, ila Karim Branis akked Ɛebdelḥaq Saḥel, netta walan-tt 76 000, Ɛli Ferḥati akked Saɛid Cerfawi cnan yiwet taɣect diɣenni, iwumi qqaren ugiɣ ad, ugiɣ, ugiɣ, yejba-d Rebbi. Donc, walan-tt 52 000, Ɛemrun Ɛebdennur, Ɛemmur Ɛebdennur akked Nurya, walan-tt diɣenni nutni yiwet taɣect imi qqaren ad nruḥ, 51 000. Ayt Mengellat, melmi kan, s tyama-yakini, netta yexdem diɣenni yiwet taɣect, tinna Ini-as i Ɛziza, walan-tt 46 000 yemdanen i tt-iwalan. D acu kan, mazal la chaîne-nni Mhenni Ɛemrun officiel, mazal ur qwan ara les abonnés. Melmi kan, ɛla kulli ḥal, i tt-id-snulfan, tesɛa 3400 les abonnés. Drus, drus, c'est dommage. Ilaq ad tabonnim ɣur-s, ma tebɣam ad teslem i tuɣac, aṭas n tuɣac i yesɛa, yecna Mhenni. Mhenni Ɛemrun. Mhenni Ɛemrun, iwumi ttheggin un concert hommage di le Cabaret Sauvage di Fransa, ass n 29 magu, ɣef 3 tmeddit, dihina di Fransa. Voilà. Dakini yettkemmil ccna di tamiwin yemxalafen. Iḍelli, Ayt Mengellat yerza ar l'opéra, d yiwen l'événement i d-ḥeḍren aṭas n lɣaci. Ass n 21 yebrir akini ad yerzu ɣer la salle Maghreb di Wehran. Umbeɛd ad yuɣal ar dakini ɣer le complexe Marina Soccer n Tizi Uzzu, ass n 25 akked 26 yebrir akini. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt n ccna-yakini. Wakini d les casse-croûtes, les casse-croûtes, mačči les croissants. Non, les casse-croûtes, les croissants. Les croissants dakini i Tizi Uzzu. Yella yiwen ixeddem-iten, ur s-xeddmeɣ ara la publicité. Ḥaca netta i ten-ixeddmen qeɛden. Wiyiḍ akkit, wellah, alla wid i ɣ-d-izenzen, d iɛennuẓen kan akka, d iɛennuẓen, awi-d 2000 tawiḍ. Yiwen hedreɣ yid-s ass-akini, qrib yemcaqlaleɣ yid-s, iqil Rebbi. Sina uẓama. D iɛennuẓen, ax tura d akerwaṣun, non, xaṭi, xedmet akerwaṣun d lɛali, mulac mu traysim ara, ilaq ara t-id-sersem à la vente, malheureusement, tiswiɛin-a ma tewwḍeḍ-d s axxam, ad txeẓreḍ ar daxel d acu i d-tewwiḍ, ad tafeḍ sselɛa i d-tewwiḍ mačči d tinna i fi tebniḍ, dɣa yesmektay-d taɣect-nni n Mhenni Ɛemrun, anda yettɣenni, yenna-yas: "A Ccix Aɛrab, ma d tagi d zzyara, Nekk xeḍbeɣ-d Saɛdi, fkan-iyi-d Zahra. Ẓriɣ ma tessnem taɣect-akini, d yiwet taɣect ḥlawen, s uqeṣṣer i tuxem. Tzemreḍ ad tsuxmeḍ, nekki nwiɣ d akerwaṣu, fkan-iyi-d aɛennuẓ. Ur sɛi ara udem, ur ǧǧiɣ-asen-ten-id dinna, xellṣeɣ-ten, ǧǧiɣ-ten dinna. Nniɣ-as, ad teznuzuyem leḥwayeǧ am tagini, d lɛib. Normalement, ma tṛayusim kac ḥaǧa, sersut-tt-id, ma ulac d lɛib ad teznuzeḍ yiwen aɛennuẓ d akerwaṣu. Voilà, ha-t-a xezrut tura les croissants-akini, kul yiwen udem-is amek. Wa d amecṭuḥ, wa d ameqqran, wa d azuran. Mi yella yiwen ixeddem-iten, ad wen-id-hedreɣ abrid nniḍen, ad wen-id-hedreɣ fell-as. Voilà. Uqbel ad nfak, bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ peut-être un reportage vidéo d yiwet la clinique, hedreɣ-awen-id déjà fell-as iḍelli, yiwet la clinique ara ifetḥen gar-aneɣ kra n wussan, ad tefteḥ la clinique akini, d akini di Tizi Wezzu, yiwet la clinique icebḥen, i d-iheggan ttawilat n lɛali, bac akkenni ad dawin surtout i tulawin, d lɛali i tulawin ad rezzunt ar dinna, tesɛa une maternité. Donc, nniɣ-as ad wen-id-hedreɣ fell-as, xedmeɣ-awen-id di la chaîne-nneɣ, xedmeɣ-awen-id, amek i s-qqaren, ad d-ssaliɣ la vidéo-yakini. Donc, xedmeɣ-awen-id, amek i s-qqaren, une vidéo s trumit akk s teqbaylit, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-twalim, ad nfak yes, ad nfak s la vidéo-yakini i d-xedmeɣ, anda d-présentiɣ, surfet-iyi, ad d-qeɛdeɣ kan akka, annat, voilà. Surfet-iyi dqiqa, voilà. Voilà. Voilà, akkagi. Wen-sɛeddiɣ le reportage-nni i d-xedmeɣ dinna ɣef, amek i s-qqaren, la clinique akini, avec maternité, umi qqaren clinique Ṭawes, ma tebɣam ad d-twalim reportage akini, wa wen-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen. Tanemmirt, u ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nfak s wayakini. Gar-aneɣ kra kan n wussan, aḥric n tezmert n temdint n Tizi Uzzu neɣ le secteur de la santé ad yennerni s tullya n tewwura n la clinique Ṭawes i d-yezgan rrif n unnar umenzu n novembre. La clinique-agi i yebna umjahed Si Crif At Ɛebdellah neɣ Ɛebdelli d warraw-is, ad tbedd ar waṭas iɣeblan udawi neɣ n tezmert. La clinique-agi ara ileḥḥun 24 tsaɛtin ɣef 24 tsaɛtin, neɣ 24 heures sur 24, ad tefk aḥric ameqqran i tulawin, imi ad ttdawint dinna, u diɣen ad d-ttlalen llufanat di la maternité i d-ittwaheggan i waya. Adawi igerdan neɣ la pédiatrie, adawi n lejruḥat, chirurgie générale, Anadi n ṛṛadyu neɣ radiologie d ssrabes nniḍen ttwaheggan-d akken ad qablen wid ara d-irezzun ɣer la clinique-agi-ni, la clinique-agi-ni anda i d-heggan ttawilat diɣenni s yimejjayen-ines yeɛnan timsal neɣ les spécialistes akked ixeddamen nniḍen. Imḍebbren n la clinique-agi heggan-d yiwen n lmateryal d ajdid akken ma yella, i d-yennulfan diɣenni melmi kan. La clinique-agi tewwi isem n Ṭawes, d tajmilt i tyemmat n warraw n Si Crif u d tameṭṭut-is i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad tt-iṛḥem Rebbi, u diɣenni d tajmilt i tulawin akken ma llant. Di taggara, ad d-nini kan tettheggi la clinique-agi s yimejjayen-ines akken ad d-tili deg-s lextana n llufanat deg wass n 27 n Remḍan-agi ideg i nella, useggas-agi-ni n 2022, d tagnit imahat, ma yebɣa Rebbi, ara d-neḥḍer anda ad wen-id-nawi ttṣawer n lferḥ, tulya n la clinique-agi-ni akked igerdan diɣenni i umi ara sxetnen. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Voilà, le reportage i d-newwi dihina, dakini, rrif n unnar umenzu n novembre, tella la clinique-agi-ni, yella l'immeuble Ɛebdelli dinna, twalam-d numuruwat n tilifun, ma tebɣam ad tessiwlem, d lɛali ad ten-tmarkim, azekka ma tuḥwaǧem neɣ kac ḥaǧa, ad tessiwlem ar numru n tilifun-nni, llan deux numéros de téléphone n la clinique, tzemrem ad tessiwlem ɣur-s. Uqbel kan ad ruḥeɣ ad wen-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, u ṣaḥa Remḍan-nwen, i wid i yettwalin la vidéo-nneɣ, yettwalin le direct-nneɣ, ladɣa wid, les fidèles, parmi les fidèles, i ttwaliɣ dakini, Ḥsen Saɛduni, ẓriɣ Ɛli diɣenni, Yeɛla Seklawi, akk d wiyaḍ nniḍen, ttsellimeɣ ɣef yiḍ iɣaben ṣṣut-nsen acḥal ayakini ur d-iban ara, ama d Meḥmud i Lkanada, ncallah aql-aken bxir wa ɛla xir, am kunwi, am kečči, am Takfarinas, ama wid yellan diɣen di Fransa, Fuad di Lyon, la dernière fois nniɣ Farid di Lyon, suref-iyi a Fuad, Fuad di Lyon, Ɛebdenur, Sabsaji, d wiyaḍ nniḍen, surfet-iyi ma ur d-udireɣ ara ismawen-nsen, ttettuɣ tura tineggura-yakini, aql-i d amɣar, ilaq ad tfehmem. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, merci pour votre fidélité. Nekkni aql-aɣ dakini, ticki nwɛa kra ad t-id-nawi, ad nehder fell-as, neḍmeɛ ad naẓ ar zdat, kul yiwen ad yaweḍ ɣer lmerɣub-is. Voilà, ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen, ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ar azekka ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.